Also meng Léif, dir wësst jo wou ech sinn an hei ass mäi Gaascht, d'Sonja. Moienchen Jo, a villmools Merci, dass du iwwerhaapt meng Invitatioun ugeholl hues, dass mer esou e klengen Interview wëllen hunn. Oh jo, ganz gär, fir dech natierlech ganz, ganz gären. Well ech war nämlech op den Donneschden um Vernissage an et waren esou vill Leit. Wéi vill Leit haas de? 300 mengen ech. Jo, et waren praktesch 300 Leit, déi gezielt goufen. Dat ass schonn immens gewiescht fir eng lëtzebuergesch Ausstellung. Oh, dat freet mech fir dech. Oh, meng Félicitatiounen, fir esou vill Leit kënnen op e Vernissage ze kréien. Dat war schonn, dat war schonn elo bemerkenswert. Also dat kann een awer scho soen. Et war eng Méi lass. Wat du elo net nëmme bass, du bass jo elo, du bass Kënschtlerin, mee du hues jo awer och joerelaang gemodelt. Du models nach? Ech modelen nach ëmmer, jo, jo. Dat méchs de nach ëmmer, an dat zu Paräis. Jo. Kanns eis vläicht e bësselchen nach herno zielen, wéi s de iwwerhaapt op Paräis komm bass. Mee d'éischt si mer elo mol an denger Ausstellung, wou mer hei e bësselche ronderëm ginn. An elo, dat, wat s de jo och elo gemat hues, dat sinn och elo Biller am 3D, oder wéi nennt een dat esou? Dat nennt een also am Fong Biller, déi an der virtueller Realitéit sinn. Dat heescht, do huet een dann esou en immersiven, eng immersiv Experienz. An do huet een da sou d'Gefill, datt ee kann an d'Bild dra schwamme goen, d'Faarwe ka gesinn, d'Faarwe souguer kann upaken, awer nëmme virtuell, net an der Realitéit. Majo, dat ass jo dann, dat kanns de eis jo vläicht dann herno weisen, wa mer e bësselchen elo mol hei ronderëm ginn. Déi doten hunn dat net, déi doten Biller. Net alleguerten. Well do sinn esou Collagen drop oder wéi nennt een dat, esou esou superposé. Ech hunn dat esou Saache gären. Ech hunn am Fong esou gemaach, dass meng Biller 3, 3 Niveauen hunn. Den éischten Niveau ass wierklech de physeschen Niveau. Dat ass dee wou s de kanns upaken, dee wou s de d'Steng hues, wou s de d'Material vum Bild hues. An deem heite Fall dann ebe Gold. Op anere Biller hues de och Koffer, du hues mat Acrylique, du hues Steng, du hues Plastik. Dat ass wierklech dat sou den éischten Niveau. Hei zum Beispill do hues de och Picken. Dat ass awer flott, datt een dat gesäit. Da kann een dat esou upaken. Dat ass esou eppes, oh, pardon. Dach, et kann een och upaken. Majo, elo, an wéi iwwerzitt een dat da? Wat ass Acryl, wat do driwwer ass? Dat heescht, dat ass dat selwecht, wat ech elo hei op mengen Neel hunn? Genau, jo. An dowéinst hunn ech am Moment keng Neel. Well wann ech deen Gel do maachen, da giffen sech meng Neel opléisen. Dowéinst, ech muss waarden, dass d'Ausstellung eriwwer ass, fir mer erëm eng Manicure däerfen ze maachen. A wéi kriss de dat dann driwwer? Gëtt dat mat engem Pinsel opgedroen? Neen, dat muss ech driwwer schëdden an dann sou mat engem, wéi soll ech dat soen, sou mat engem, dat ass net mat engem Pinsel, mee sou mat engem Verdeeler, muss ech da kucken, dass dat iergendwéi sou gläichméisseg verdeelt gëtt an dat gëtt dann no 12 Stonnen haart. Ah, no 12 Stonnen? Ja, ja, ja. Dat awer dann. Dat ass genau wéi deng Neel. Dann däerfs de jo, déi stellen ech mer ënnert eng Luucht. Ja, dat stëmmt, déi heiten net. Mee wat, ech sinn hei, ech muss hei riets a lénks kucken, ech hunn keng Gedold fir hei ze sinn. Mee wat elo, Wann dat, et muss jo awer an iergendwou leien, datt dat awer och keng, kee Stëbskären do dra kënnt, oder kënnt dat? Jo, do muss ech, Geschitt dat net? do muss ech esou oppassen, Ah, voilà, voilà, voilà. well et däerf keng Méck dra fléien, et Jo. däerf och keng Spann sech dra verléieren, well soss fannt een déi nach an 3.000 Joer dran zréck. Dat ass e bësse wéi Harz, weess de, Jo, wéi ma bei jo, jo, den, jo, dofir, dat hunn ech mer elo grad jo. virgestallt, well wann dat elo esou laang brauch bis se dréchen ass. Ech schwieren der, ech hat eng Kéier eng Méck an deem bloe Bild do, dat sech veriert hat, eng ganz kleng, Ech misst mol kucken, ech si mer sécher, dass nach iergendwéi e Flillek, iergendeppes wat dran hänkt. Mee do hunn ech mech opgereegt moies, wann s de 12 Stonne laang opgepasst huet, wéi wann de kleng Kand e Bëbee Ma jo, wär. ma jo, jo, et ass jo deng An da Bëbeeën. mueres gees du dohin an dann hues Ja. de déi, déi Méck, déi do onbedéngt wollt dora stierwen, sech fir an d'Éiwegkeet dran anzespären. Dat Ja, ass déi net huet ganz geduecht, cool, wann ne? d'Sonja muss de do, da bleifs de elo mol bei him e ganze Zäiten dran. Also si, a vun de Faarwen hier, wou inspiréiers de dech dann un de Faarwen? Well se si jo awer alleguerten och elo verschidden. Also ech muss soen, dass ech Faarwen immens gären hunn an dowéinst, also et ass elo net, et ass elo net wéi wann ech géif par rapport vu vu mengen vu mengem Charakter goen, also wann et rout wär, da wär ech rosen oder blo, da wär ech traureg, dat net. Et ass et ass wierklech net onbedéngt, dass ech mech dovunner beaflosse loossen. Jo, dass dass einfach, ech hunn alleguerten d'Faarwen, wann ech e bëssen ze vill blo gemoolt hunn, da soen ech, allez hop, haut gëtt mol erëm e rout Bild gemoolt. Oder gielt oder engt mat Gold, jo voilà. Sou, an dann déi Stengercher, déi Steng, déi s de Ja. do dra gemaach hues, do si jo mol Steng, awer do sinn nach sou kleng Granuléen dran. Genau, also déi Steng, déi hunn ech och selwer gegoss. Oh Ah, ja, ja, nein! ja, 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 an Och déi dowéinst, Steng, dat dat hues du ja, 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 an Oh dowéinst nee! gesäis de och ëmmer bëssen déi selwecht Respekt, Formen. déi selwecht Formen, déi zréckkommen. An domadder sinn ech dann och sécher, dass déi an der Zäit aushalen, dass se net futti ginn an dass se och richteg mam Gel kristalliséieren. Dat ass fir mech eng Sécherheet, och wa Leit meng Biller kafen, wa Collectionneure kommen oder esou, dass ech wierklech weess an der Zäit, dat doten ass testé, approuvé, wéi de Fransous seet. Jo, ma jo, da hues dech awer do laang domadden ofginn, fir eppes elo hei. Also dat dote, dat geet net futti, kanns de och mat engem Plumeau botzen, dat ass wierklech, du kanns souguer, sorry wann ech dat elo soen, Schampes-Glas huelen an Schampes drop maachen, do passéiert Et näischt. geschitt guer näischt. Do passéiert näischt. Dat ass remarkabel, déi Aarbecht, déi s du hues. So, a, Merci. a wou mools de dat dann? Dat sinn der jo elo scho vill. Jo, also ech hunn eng Hues de dann eng Plaz? 52, 52 Biller, déi elo hei ausgestallt sinn. Jo, dat sinn der scho vill iwwer déi lescht 5 Joer. Mir ginn deemnächst nach kucken. Ech hunn haaptsächlech, also ech hunn A 5 Joer esou vill, dat ass awer eng kuerz Zäit. Mä du méchs jo awer nach aner Saachen, oder wat s du awer eis Jo, erziels. jo, also dat. Du bass jo awer net nëmmen elo am gaangen ze molen, also wat Also déi lescht Méint dach, do war ech wierklech vill, vill um gaangen, jo, well ech den Datum hat, jo. Well s de den Datum has, well s de dech do drop preparéiert hues, jo. Esou eppes. Da komm, mir si jo elo um zweeten ukomm, du kanns eis e bësselche verzielen elo, wéi et dann elo hei virugeet, déi grouss Biller an dann och kanns du eis emol e bësselche weisen, wéi dat dann ausgesäit, Ja. datt mer elo e bësselchen déi Biller gesinn sech beweegen. Dat ass Ja, eppes gäre, ganz gären. Spannendes. Ma elo hei si mer um zweeten Niveau an dat ass wierklech esou e bëssen d'Iwwerraschung, well vill Leit, déi sinn op den éischten Niveau komm an da soten se, ah net schlecht, net schlecht. Da sot ech hinnen all Kéiers, dat ass nach en zweeten Niveau do. Hei sinn am Fong. Wow, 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 wow. Merci. Also a wat wat mech awer doten, dat sinn laut 4 verschidde Zorte Faarwen. Jo genau, dat sinn déi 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 4 Saison, quatre saisons. Ah jo, cool, jo, jo. An dat ass dann och all Kéiers vun der Thematik vum Test de Rocca. Mee dës Kéier e bëssen aneschters opgebaut. Ech mengen, ech hat virdrun erkläert, dee physeschen Aspekt, den éischten Niveau vu menge Biller, wou et méi drëms geet, aus wat meng Biller bestinn. An dann hunn ech en zweeten Niveau op menge Biller, deen ass dann de psychologeschen Niveau, wann ech dat esou kann ausdrécken. An zwar sinn alleguerten meng Biller opgebaut ronderëm een Test de Rocca. Test de Rocca, dat sinn déi Tester am Fong, deen de Psycholog benotzt, fir fir e bëssen d'Imaginatioun vum Patient ze scannen, fir ze wëssen, wéi en drop ass. An déi déi Idee ass mer am Fong doduercher komm, wéi ech kleng war, ech hunn ëmmer abstrakt Biller gemoolt an da war et ëmmer de Spaass mat mengen Elteren, Wat gesi mer da elo dran? Sou, elo schwätz vun dengen Elteren do. Jo. Déi sinn awer och ganz aktiv. Jo, genau, ech hunn immens Chance, jo, jo, jo. Also dat ass awer wierklech. Mäi Papp, dee mécht zum Beispill d'Rummen bei all menge Biller. Jo, jo, dat ass säin Hobby, elo wou en bësse méi an der, an der Pensioun ass, huet en seng Léift. Jo, en huet seng Léift. En huet seng Léift fir Encadrementer entdeckt. Dat ass esou. Wonnerschéin. Also een, deen eng Kéier Encadrementer brauch, dee brauch. Jo, dee ka bei de Papp goen. D'Sonja säi Papp froen, well déi sinn awer nickel, nickel. Merci. Eent wéi d'anert. Papa? Papa? Jo. Hues de héieren? Papa kritt e Kompliment. Mee et ass awer net nëmme fir em e Kompliment ze man, mee et ass awer wouer. Dat ass awer och net nëmmen mäi Papp, dat ass och meng Mamm. Meng Mamm, déi hëllef, hëlleft mer immens vill fir alles, wat elo finanziell ass, wat Management vun de, jo genau, vun de Finanzen an esou. Also, ja, an deem kanns de dann och anstänneg vertrauen, well an ja. dengem Metier muss du ja, ja. hunn, äh, engem Manager. A meng Mamm do, do geet op de Centime, hein? Déi kuckt ganz genau an no. Déi also, no, bei uns, an déi, äh, déi, déi bleift och dann do ja, dabei. Ja. An das, dat, dat do, äh, Bei ons doheem ass et e Family Business. Also jiddereen oh, huet, äh, huet seng Roll an dat mécht dann, dass d'Maschinn och klappt. Dass du esou ënnerstëtzt gëss vun dengen Elteren. Dat ass eng Chance, ja. Dat ass awer wierklech, wierklech schéin. Ech hunn se och immens gären. Mir ënnerstëtzen ons een deen aneren. Jo, ma jo, jo, dat ass jo, datt ee seng Elteren, mee datt se, datt se esou vill matmaachen, also dat fannen ech jo. Well héchstwahrscheinlech scho, dat ziels eis e bësselchen herno, déi Zäit wéi s de op Paräis gaange bass, du bass jo eleng dohinner gaangen. Jo, bon, looss mer soen, dat war schonn e bëssen heavy am Ufank, mee. Ma ja, eben, dat war tough, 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 hein. Ech hunn et immens trotzdem genoss, well ech einfach déi Chance hat, fir kënnen an d'Welt erauszegoen. An ech mengen, zu Lëtzebuerg war ech esou e bëssen op engem Punkt ukomm, wou ech dauernd an engem Krees ronderëm gelaf sinn. An do war ech frou, fir e bëssen an d'Ausland ze Jo, mee du kommen. hues awer och kënnen, also du hues de Schratt vun dir aus gewollt, mee du bass och begleet ginn an ënnerstëtzt gi vun denger, vun doheem. Also ganz alleng war ech net, ech mengen. Also och moralesch, weess de, dass du sees, wann et elo net zu Paräis do elo klappt, da soen deng Elteren. Hues probéiert, komm erëm heem. Ja. Mee awer dat, dat ass. Ech sinn trotzdem also eng, eng Persoun, ech schloe mech duerch, also dat ass jo, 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 net eppes, wat ech mer elo nee, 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 ageplangt hunn. Nee, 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 nee. Mee, weess de, et kann nach ëmmer, ëmmer eppes passéieren. Ah, dat weess een ni, dat weess een ni, Also, dass déi Ënnerstëtzung vun doheem ass jo, ass wichteg. Also dat heiten, dat si lo déi Thèmen, wou s de elo gesot hues, déi. Genau, an dat doten ass lo eng extra Kollektioun, also Quatre saisons, wéi ech virdru sot, mat dem psychologeschen Niveau, den zweeten Niveau. Dat ass dann den Test de Rocca, dat sinn dann all Kéiers sou Falbiller, wann ee wëllt soen, déi dann sou als Päiperlek bëssen sech entfalen. An normalerweis benotzen ech u sech ëmmer nëmmen een eenzegen Test de Rocca, ausser bei deenen heiten, do hunn ech wierklech mam Butterfly-Effekt gespillt an do hunn ech am Fong lauter Rocca-Tester gemaach iwwerall an dat gesäit dann effektiv e bëssen aus ewéi ewéi Päiperleken. Mee dat war elo wierklech eng Kollektioun, well ech ebe Leit hat, déi mer soten, hei maach dat emol och, dass s de der puer op engem Bild hues. Mee normalerweis benotzen ech nëmmen een eenzege Rocca-Test pro Bild, jo. Se sinn immens schéin. Merci villmools. Oh nee, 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 du brauchs net Merci ze soen. Ech fannen dat fantastesch, een deen esou eppes kann, dee kreativ ass. Dat doten ass lo den de Summer. Esou, also wou Reliefen dran ass. Haut heescht dat jo 3D, mee ech nennen dat nach Relief. Ma hei, wann s de wëlls, da kënne mer dann eemol hei probéieren. Jo, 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 jo. Lo geschitt et. Opgepasst. Oh, kuck hei! Oh, déi sprangen aus dem Bild. Ha, kuck, dat do ass genial. Ah! Das ist zemools wann s de vun der Säit kucks, wierklech fir d'Differenz vum, vum Bild a vum Effekt. Oh, Do gesäis de wierklech. Uh, kuck! Wann se rauskommen. Oh wéi lëschteg, hat dir mengs déi giffe wierklech elo do fléien? Oh wéi Also ech kann der gäil! soen, et waren der puer um Vernissage, déi hunn derno derno gegraff. Ja! Ech weess net ob et wéinst dem Schampes war oder dem Béier, mee et waren der déi hu Päiperleke gesinn. Et ass jo och wouer, et war jo och esou. Jo, an dass de dat och esou als Päiperlek, datt dat esou erauskënnt, dat muss de jo, also wann ech dat elo d'éischt kucken, soen ech, et sinn iwwerall Päiperleken Ja, drop. a wann Mee een dass vu méi dat, noem, da gesäit een, datt et eben Rocca-Tester sinn, also et ass ja, schonn ja, e ja, bësse méi tra-, also ja, ja, verschafft ja, ja, wéi. ja. Si si wonnerschéin an déi heiten an de Faarwen. Oh, ech paken, ech däerf Merci. net upaken, mee si sinn Dach, einfach. dach, kann een schonn upaken, Ja. also et ass méi robust So, a wéi wéi, elo. wou, wou, du bass jo awer vill zu Paräis, wou mools Ja. du dann? Ma ech hunn déi Chance, ech hunn en Atelier zu Lëtzebuerg an ech hunn en Atelier zu Paräis. Ah. An dat gëtt mer schonn eng Fräiheet, muss ech soen, fir mech z'entwéckelen, déi e bësse méi interessant ass wéi bei engem otto-normale Lëtzebuerger Kënschtler. well ech einfach direkt ka meng Biller och zu Paräis ofsetzen, wann een et sou ka soen. Si Ja, sinn ja, a ja, ja, ja. Sécherheet dohannen. An ech hunn eben alt och gemierkt zu Paräis, do gi ganz vill Saachen a leschter Minutt entscheet. Da sprange mol Artisten of oder gëtt Ah, ganz ja, ja, séier en ja, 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 Event ja, ja. opgebaut. Ja. Dat leeft bësse méi dynamesch a séier, looss mer soen, wéi hei zu Lëtzebuerg. Mhm. An wann s du do eng Méiglechkeet hues, fir séier ze reagéieren, da bass de Da bass mat de mat dobäi. dobäi. Ja. An do kanns du dann net soen, hei komm ech huelen elo den Auto, ech fuere mat menge Biller op Paräis. Looss mer Ja. soen, dat gëtt e bësse knapp. Mä Dat wann ass s de dat schonn bëssen. eng Stell hues zu Paräis, wou s de kanns wierklech Dat hues de awer souwuel do, äh, produzéieren ja. wéi ofstellen, dat mécht dir sou Dat vill ass awer, Dieren op, dat dat ass awer ass da schonn immens. praktesch. Ja, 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 ja. mee trotzdem. A du, wéi krus de se dann alleguerten op, dat heescht, kënnt däi Papp dann op Paräis fir der d'Rummen ze maachen? Äh, neen, also d'Rummen, Ah, de gudde Mann. jidderee wëllt wëssen, wéi mäi Papp déi Rumme mécht. Dat Also ech, mech begeeschtert dat, well déi sou prezis sinn. Ja, dat ass mäi Papp. Oh mei, also net nëmmen elo datt ech him seng, mee ech bewonneren dat, dann hues de dat awer déi déi dat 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 Schaffen an dat Kreatiivt hues de da vun him. Oh ech mengen dat kënnt awer méi vun der vun der Bomi, vun der Säit vu menger Mamm, well déi huet och an de Siwwenzeger ëmmer Billerausstellunge gemaach hei zu Lëtzebuerg, Nee, jo. wéi cool! An ech hunn och meng Kandheet wierklech verbruecht, datt si mat engem Pinsel doniewent war an du hunn ech dat Natierlech Ah och jo. d'Bomi e bëssen imitéiert, wann een et sou wëllt soen an. Jo, mee dann hues de dat jo am Fong geholl mat der, mat der, mat der Fläsch opgesaugt, de Kann een Pinsel. sou soen, jo, jo, Mee jo, wat ech jo. bei deene Biller, egal elo, datt mer elo hei vun, vun deenen, vun denger Technik an hei schwätzen, déi sinn immens filigran, et ass Ja. alles esou reng an deene Biller. Et ass elo keen, kee graffen, kee graffen Zeechen derbei oder eng. Et ass alles ganz dezent a ganz duuss gezeechent. Et ass elo keng graff Molerei, wéi soll ech soen, et ass elo. Et ass net wéi, ech probéiere schonn, dass eng Delikatess mat dobäi ass, jo. Iwwer dass, ech hunn eng Kéier eppes um um Insta gesi vun denge Biller an sou, déi Biller spigelen d'Sonja erëm, well se sinn esou filigran an esou reng wéi s du. Oh, merci. Jo, nee, dat, dat, ech ka mer dat virstellen, wéi s de dat méchs mat denger, an denger Aart an an dengen Déngen an dat kënnt awer och op denge Biller eraus, quitte datt se elo nach eng aner Dimensioun nach mat derbei hunn, déi nei Technik, wou ech nach net esou direkt esou verstanen hunn, mee awer wat mech immens begeeschtert. Mee dat fannen ech awer och ganz, kuck wéi hei elo zum Beispill, hei hues de esou ganz reng kleng Stréchelcher. Jo, dat ass vläicht och e bësse sou, sou, wéi soll ech soen, sou e bësse méi de Comic-Stil, bësse méi grafesch, jo. Jo, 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 mee et ass awer reng Comic. Du kanns dat och e bësselche méi flappeg vläicht drop kréien, nee? Jo, dat, dat ass ebe mäi Stil. Jo, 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 dat bass, dat bass du. Ech fannen dat schéin. Hei hunn ech och eng fir dreidimensional Jo, weis mer mol nach eng Kéier hei. Kuck, dat ass Wahnsinn, dat ass ze vill. Fantastesch, fantastesch. Ech kann der soen, d'Kanner hunn dat esou flott fonnt um Vernissage, déi sinn déi ganzen Zäit ronderëm gelaf mam Handy. Dat ass, also dat ass eng fantastesch Technik. Mee ween huet der dann elo derbei gehollef? Du has et um Vernissage Ja. do Leit uginn Ja, oder effektiv, ech ugesot, hunn déi. eng immens Chance gehat, well ech hat am Fong déi Idee fir esou eng Ausstellung ze maache schonn zanter op d'mannst 5, 7 Joer. Ah, okay. An ech war am Fong wierklech bei dem éischten Niveau a bei dem zweeten Niveau, also de physeschen Niveau an de psychologeschen Niveau. An Ja. do wollt ech deen, deen elektroneschen, deen numériquen Niveau och derbäi hunn. Dat ass dann deen drëtten Niveau, dee wierklech deen dräidimensionale mat der immersiver Konscht ass. Do wollt ech deen och mat derbäi hunn. An fir do déi richteg Applikatioun ze fannen, déi richteg Partenairë mat deenen s de kanns schaffen, dat war net esou einfach. Mä ech wollt elo grad soen, wéi fënns de dann déi? Du gees An do hat ech immens vill Chance, ech hunn Leit aus Amerika kennegeléiert zu Paräis, déi wierklech an engem mega Krees sinn an déi ebe vill, alles wat Krypto ass, NFT, an Amerika wierklech ganz, ganz vill schaffen. An duerch déi Leit zum Gléck sinn ech dunn a Kontakt komm mat där Applikatioun an déi sote mer, hei mir wëlle wierklech gär mat der zesumme schaffen. Oh An cool. jo, dat war, dat war wierklech déi Chance an dat war elo Jo, mee virun. dann war es doch gutt, well soss hätten déi net zu der gesot, komm mir wëlle mat der schaffen. Anscheinend. Ah bah jo, nee, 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 dat muss ee jo awer och soen, ne. Bah fir si Well ass et och interessant, well et Lëtzebuerg ass a bis elo ass Lëtzebuerg, dat ass elo net eng Kritik, mee e bëssen hannendran, Bah, wann et ëm modern jo, Konscht, jo. Numérique Konscht geet, ass Jo, Lëtzebuerg heiansdo also ech mengen, ech hunn bëssen, dat do nach ni gesinn hei zu bëssen Lëtzebuerg, op hannendran, jiddwer Fall. leider. Lëtzebuerg invitéiert vill auslännesch Artisten, mee wann et hier ëm lokal, national Artiste geet, dann ass et, wat Numérique geet, heiansdo bëssen hannendran. An dowéinst waren si immens interesséiert ebe fir, fir mat mir dee Projet do opzebauen. An Also et ass och dat ass eréischt den awer. Ufank, dat geet nach weider. Wow, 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 also dann, mir halen eis un, et kënnt nach Neies, et kënnt nach Neies, well d'Sonja ass am Schaffen. Also ech géif schonn gären mäin, mäi Beruff dorauser maachen. Ech weess, dass et wierklech net einfach ass. Et ass ganz haart. Ech mengen, et sinn och vill Leit, déi, Ja, du schaffs och vill. déi soen, dass, dass eng Kris am Moment, dass net esou einfach. Et Jo, stëmmt. bon, jo. Mee bon, et muss een och dru gleewen an muss een sech dann och Jo, mee wann een probéieren. do, wann een dobei stoe bleift, da mécht een awer guer näischt. Jo, jo. Also ech, Déi dat an Covid, elo ass dat eriwwer an elo et geet näischt an mee si maachen näischt. An ech fannen, datt awer, datt awer ganz vill gemaach gëtt, datt déi jonk Leit alleguerten och kreativ sinn, datt se hiren, hire Business opbauen an datt se sech och trauen eppes ze maachen. Jo, mir mussen, mir mussen. Jo, mee ech fannen dat gutt. Dat ass am Fong och e bësselchen esou wéi déi Hippieszäit, hunn ech d'lescht Kéier nach zu engem gesot, do war och, Hunn d'Leit gesot, Wat mat deenen, do gëtt et jo näischt, déi maache jo näischt, ëmmer nëmme Balla Balla, Oje, olé, olé, oder wat hu mer do gesongen, d'Beach Boys oder d'Beatles. Ma wat steet dobaussen? Et ass opgebaut gi mat de Beatles, mat de, mat de, wéi hu se, wéi hat ech se virdru genannt? Aus der Pla Flower, aus der Flower Power Zäit. Flower Power. Flower Power, ah jo, wat ass dat doten Ma da hei, dann gewiescht? hunn ech do nach eent, eent Bild, wat funktionéiert. Dat ass och dat Haaptbild, wat bei mir op der, op der, Jo, um op der ja, Invitatioun ja. ass, wou ech nach kee roude Punkt drop gemaach hunn. Oh, Dat séier, ass, séier, dat séier! ass schonn verkaaft, dat ass gëschter nach verkaaft ginn. An dat ass Cool! och engt, wat wierklech, Bravo! dat ass wierklech eng vun deene Biller, wou d'Leit immens gestaunt hunn. Wat du weess och Freck. immens vun, vun. Magesch. Magesch Biller huet et gemaach. Magescher, ech soen et. Merci. Also Sonja, elo ware mer gutt duerch deng Galerie gaangen, hunn eis deng Biller alleguerten ugekuckt, déi wonnerschéi sinn. Mee elo muss mer awer e bësse Gossip schwätzen. Dat muss awer och, dat muss awer och elo kommen. So, elo, wéi ass dat dann esou, wann s de esou als Model da bei deene groussen Méchs du och nach Catwalk oder méchs de haaptsächlech nëmme méi Paris 8 oder Louis Vuitton? Ech muss der am Fong soen, Catwalk huet mech ëmmer am mannste, also am mannsten interesséiert. Éischtens war et dat, wat am schlechteste bezuelt ass. Dat ass dat, wat wierklech ganz wéineg Leit de Mannequin soen, Catwalk ass wierklech do fir d'Mannequinen, looss mer soen, bekannt ze maachen. Et ass ganz schlecht bezuelt. Also ech weess vu ville Meedercher, déi si fir ganz, ganz déck Marke gelaf an da kruten se maximum 450 Euro. An derbäi, dat ass wierklech, jo, jo, neen, dat, ech wëll elo d'Marken net nennen, mee déi wierklech ganz, ganz déck Couture-Haiser. An ech hunn e puermol matgemaach, mee dat war wierklech, dat war esou stresseg, d'Leit sinn net ëmmer fein mat der. Ech hu léiwer, also ech si frou elo no 20 Joer, datt ech bëssen aus deem, vun deem doten Niveau elo ewech sinn a bësse méi an engem Niveau uewendriwwer sinn, datt ech wierklech nëmmen nach méi Campagnë maachen, Publicitéiten an do schaffen ech gäre fir déck Marken. Also do gëss de ëmmer komescherweis gutt behandelt, du gëss gutt bezuelt, well du hues d'Fotorechter. Do ass et wierklech méi interessant, jo. Also wann elo ee mer seet, hei du muss e Catwalk lafen, ech weess ech maachen e gutt, D'Leit hunn dach gären, mä hannendrun granzen ech. Ech sinn net zefridden. Nee, ech hunn et net gären. Ech hunn et wierklech net gären. Jidderengem sengt. Da soen si awer, do si awer ganz vill Jonker, déi da, bon net onbedéngt Jonker, mee awer déi, déi sämtlech fir déi Fashion Week do vun engem zum anere rennen, fir do kënne matzelafen. Dat, also op eng gewëssen Aart a Weis, dat maachen ech zwar och, dass mer soen, ech si lo mëttlerweil méi e Gaascht ginn, wann ee sou seet, en Éiere, en Éieregaascht, well ganz vill Marken eben, mat deenen hunn ech säit Joeren zesummegeschafft. Zum Beispill hunn ech déi immens Chance mat der franséischer Haute Couture Mark On aura tout vu zesummenzeschaffen. An dat ass elo wierklech eng Mark, wou ech och mam mam Catwalk gemaach hunn, wou ech Campagne-Fotoe schonn gemaach hunn. An do war ech immens frou, déi hu mech als Éieregaascht och geholl gehat. An do krut ech och hir Kleeder undoen an dann ass et wierklech flott. Jo, dann, fir mech ass et méi Spaass an op der aner Säit ginn ech awer bezuelt. Ech muss awer eng eng Präsenz maachen. Ech muss mat den. Dat was de awer och elo, also dat dat was de awer och elo hues an dass de och elo esou wäit och an deem deem Métier komm bass, dat ass awer och well s de vill schaffs. Ech hunn den Niveau, looss mer soen, dat ass esou wéi e Gameboy, soen ech ëmmer. Dat ass wéi e Gameboy, du muss no an no all Niveau maachen. Du fänks als éischt u mam Defilé, dat ass esou den éischten Niveau. Dono fänks de un, méi Katalog ze maachen, da fänks du méi Campagnen ze maachen. No de Campagnen, da méchs de och e bësse Film an dann dono fänks du un als Éieregaascht agelueden ze ginn. A wann s de dat bis kriss, da kanns de wierklech soen, dann hues de, ja. Du muss et awer och maachen an du hues awer vill gestruewelt, bis de esou wäit waars. Wéi war dat da fir dech esou einfach elo, du war, mat wéi vill Joer bass de dann iwwerhaapt hei fortgaangen? Also fortgaangen, do hat ech wierklech esou 16 Joer, wéi ech ugefaangen hunn. Ech sinn als éischt an Asien gaangen, Asien, ech hunn mat Elite Models, d'Sektioun vun Asien, do hunn ech immens vill zesumme geschafft. Do war ech 5 Joer praktesch an Thailand, also zu Bangkok. Ech hunn ee Joer, 6 Méint, zwëschent ee Joer, 6 Méint a Japan gemaach, zu Tokio. Bei mir war et och esou, ech sinn net onbedéngt ganz grouss als Mannequin, ech sinn relativ e klengt, ech si sou grouss, ech si bësse méi grouss wéi d'Kate Moss, mee ech si lo net engt wat elo ee Meter 80 ass. An déi Mannequinen, déi gi meeschtens ëmmer méi an Asie geschéckt Jo, ech wollt dat elo grad wéi soen, well elo well déi Leit net an esou grouss sinn. Amerika. Jo, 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 genau, jo, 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 jo. jo. Jo, ech war elo op engem Evenement, do war ech eng, déi eent, dat war ee Meter 92. Jo, dat Ech ass hat wierklech gesot, ech muss grouss. deenen an de Been Mee duerchlafen. 92, dat ass schonn bal ze Jo, grouss. dat Also wär schrecklech. normalerweis bei den Agencen, do gëtt gesot, déi ideal Gréisst ass wierklech esou 1,77 bis maximum 1,80. Ah jo, okay. An dat ass wierklech esou den, den, de Limit, wou se, wou ee ka soen, du kanns alles maachen. Mee op der anerer Säit ass et och, ech wëll elo net soen, hautdesdaags ka jidderee Mannequin ginn, mee et stëmmt, datt d'Barrièrë bëssen explodéiert sinn, also d'Barrièrë vum Alter, vun, vun de Gréissten, vun, vun de Mensuratiounen, och wéi een ausgesäit. An ech mengen, hautdesdaags, wann s du Charakter hues, du wann weess een eng dech Präsenz huet, ze verkafen, du bass jo, mee dann awer och frëndlech. deen eng, deen eng Präsenz huet, déi och, déi och eriwwer kënnt um Pabeier. An du hues net Angscht ze schaffen. Dann looss mer soen, an du. Jo, mee du hues awer och vill geschafft, weess de. Du kanns jo awer och elo net soen, datt s de elo, och wann s de wéi sou Catwalk, d'Leit stelle sech dat esou schéi vir, mee dat ass awer ermiddend. Dat ass extrem ermiddend. An och wann s de elo sees, wann s de elo als Gaascht elo esou VIP do erëm e bësselchen e bësselchen, mee invitéiert gëss, pardon, vill invitéiert gëss, dat ass net esou ohne, well du muss do strahlen, du muss do presentéieren. Wat ganz oft d'Leit sech net bewosst sinn, wann ech esou op en Event kommen, dat ass meeschtens wéi eng Course. Dat heescht, du kënns eran, da muss de d'Fotografe fannen, well am Kontrakt steet meeschtens geschriwwen, dass de mat deem oder deem Fotograf muss Fotoe maache fir d'Press. Da muss de dee mol ronderëm fannen, dann hues de 200, 300 Leit, déi sech do openeen esou kämpfen, da muss de dee mol fannen. An dann hues de nach deemno wéi en anert Event am Owend, dat heescht, du muss dat da relativ séier hikréien. Da muss de och nach den Designer fannen, deem villmools Merci soen. Dann heiansdo muss dech nach eng Kéier dozwëschent aneschters undoen. Du hues bestëmmte Clienten, déi dann och do sinn, mat deene muss de dann och zweemol eng Kéier Smalltalk maachen. Also d'Leit stelle sech vir, jo, dat ass, stelle mer dat awer ganz ustrengend vir, datt dat net esou einfach, fir dat alles esou schéin jongléiert ze kréien. An dann, looss mer eng Kéier e bëssen eekleg sinn, et sinn och Leit, mat deenen s de keng Fotoen däerfs maachen. Där ginn et der och. Ah, wou s de nach keng däerfs maachen? Jo, wéi sees du deenen dat dann? Déi Minnen, ah, dat ass, dat ass dann de Problem. An op déi Minn däerfs de net falen, soss kriss de dono vu jidderengem d'Remarque gemaach. Jo, mee wann awer elo dee wëllt eng Foto vun der maachen, dann sees de, du däerfs net. Da muss de iergendwéi eng Ursaach fannen an du muss, du muss heekelen. Ah, du muss, ah, du muss deenen dat do soen, datt, datt, datt s de keng Foto mat deene wëlls. Jo, dat ass och schonn, ech war och eng Kéier elo op esou engem, du soten se, mat deenen doten do hannen do, déi wëllen ëmmer, mir schwätzen net mat deenen. Ah, hu ech geduecht, jo, also mir däerfen net mat deenen, déi waren invitéiert, mee si ware mal vue. Jo, dat ass mer hei, dat ass béis gesot, also elo hei zu Lëtzebuerg geet et nach, Jo, jo, mee trotzdem, ech hunn awer do scho fonnt fir Lëtzebuerg, datt et awer do esou, esou schonn, datt awer do schonn iwwerall esou, esou Differenze gemaach ginn. Dat ass e bëssen heftig. Dat ass awer dann alles e bësselchen. So, an hues de dann och schonn esou ganz Grousser gesinn, esou wéi, ech weess net wien, esou Kate Moss vläicht zum Beispill oder esou, esou, jo. Also ech hunn deen een oder deen aneren, dat ass och e Kolleeg vu mir, mee ech hunn déi lescht Zäit wierklech vill Leit, déi ech, also am Moment hunn ech wierklech eng immens Relatioun mat de Schauspiller vun Emily in Paris, déi begéinen ech déi ganzen Zäit an déi si wierklech, also ech hat elo och indirekt eng Kollaboratioun mat hinnen an zwar eng vun an der leschter Saison, déi elo op Netflix war, ech weess elo net méi wat fir eng Episod et ass, mee do ass d'Ashley Parker, also dat wat déi Asiat, d'asiatesch Ah, ja, ja, Meedche ja, spillt, ja. ah, dat huet en giele Rack un an dat ass am Fong mäi Rack gewiescht, deen ech unhat fir den Défilé vun On aura tout vu. Ah, Dat ja. ass eng Eenzelkreatioun an wéi ech deen unhat, do hat ech wierklech esou e Buzz. Also déi Wow. Foto, déi ass an Asie gaangen, déi ass esou vill mol verkaaft ginn, och un Paparazzien an D'Ashley Parker säin Stylist huet ass iergendwéi op déi Foto gelant an dunn huet en d'Ufro gemaach, ob si kinnten dat Kleed kréien an si hunn hinnen, also de Schauspiller, wierklech meng Video vum Defilé gewisen an si soten, mir hätte gären déi Zeen, datt dat deementspriechend ausgesäit an an dat ass véridique, also dat stëmmt wierklech an si hunn sech dorunner inspiréiert am Fong fir déi Zeen ze dréinen an dat war am Fong inspiréiert, wann een et sou wëllt soen, vun engem klenge Lëtzebuerger Meedche vu Stroossen, dat zu Paräis gelant ass. Also du kanns jo awer net soen, datt s de elo nëmmen e klengt Meedche vum vum ëm den Eck bass, fir dat wat s du alles geleescht hues a wat s de alles scho gemaach hues. Merci. Mee wat ech wat ech un der bewonneren, dat ass deng Hartnäckegkeet an däin däin Duerchsetzvermögen an deng an dat an datt s de immens, Lëtzebuerger nennen een dat, fläissegt Meedche bass. Muss een, muss een. Ja, Soss ass ee séier weg vam ja, Fenster bei deem also dat, doten. dat Dat gëtt geet ëmmer séier. alles esou elo, da gesäit een een esou e bësselchen do ëmmer esou schlawenzen oder trëppelen oder sech eng Kéier presentéieren, mee do stécht ganz vill Aarbecht derhannert Merci. an wat ech awer, wou ech héije Respekt derhannert hunn, well dat ass net, dat ass net esou ohne. A wat ech, wat ech natierlech och bewonneren, dass de mat, mat 16 Joer, Et kënnt ee jo net soen als Meedchen, méi Kujen an der Box hat, ech weess net, ob een dat haut nach däerf soen, nee, däerf een dat net méi soen, dass de de Courage geholl hues an dass de gaange bass, well dat héiert sech och ëmmer alles gutt un, jo ma ginn ech elo mol a Japan fir e puer, fir e Joer, mee da stees de awer moies. Meng Mamm, déi war net esou ganz begeeschtert am Ufank. Jo, da stees de moies op an da sees de sou, elo ginn ech. Jo, genau. An da muss de goen. Ja, das, Awer dat stellen ech mer awer vir, datt dat net. A wann, wann ech soen. Hautdesdaags Paräis ass fir mech méi relax, well wann ech kucke Japan, dat war wierklech, dat war heavy, dat war seng, Tokio ass sou eng grouss Stad a wéi ech dunn zréckkomm sinn, sinn ech direkt op Paräis liewe gaangen an do war et sou, oh Paräis ass kleng. Well wann ee seet Tokio, dat besteet zu där Zäit, bon mëttlerweil net méi, mee zu deem Moment huet Tokio aus 42 Arrondissementer bestanen an een Arrondissement zu Tokio hat d'Gréisst vu ganz Paräis. Dat muss ee sech mental virstellen. Dowéinst, wéi ech duerno op Paräis liewe komm sinn, do hat ech d'Gefill, ech hätt alles an enger hënneschter Täsch dran. Du bass do duerchgebüselt a gelaf, du waars do ganz easy going dohannen. Wierklech mental besser virstellen wéi Tokio. Dat war. Nee, also dat bewonneren ech un der, dass de effektiv gesot hues, hei ech paken elo an an ech ginn. An dass de och gaange bass. Well et sinn der och vill, déi soen, ech ginn, awer dann, wéini gees de dann? Ah jo, mee dass de et, dass de et gemaach hues, also mäi volle Respekt. Also mir mussen dat doten elo kompriméieren, wéi d'Sonja esou schéi seet. An nach eng Kéier. Dat ass d'Enn. Dat ass wierklech d'Enn. Dat war elo de Schluss, deen huet elo missten ophalen. Stopp, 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 stopp. Mir soe villmools Merci, ech soen schnell eng Kéier villmools Merci fir Merci un dass Iech, mer esou e léiwe Iech zwee. Reportage, datt mer däerfen en Interview mat der maachen. Ech soen awer och der Stroossener Gemeng Merci, datt se eis schonn Ja. um zwou Auer Ja. den Galerie. Sall opgemaach hunn an datt mer iwwerhaapt hei och dierfen ophuelen. Ech soen dem Sonja sengem Papp Merci, datt en eis e klenge Orangejus zerwéiert huet. E wollt eis och eng Coupe ginn, mee mir wëllte keng, et ass eréischt mëttes 3 Auer, dann ass et net fir Schampes ze drénken. An wat ech dann nach viru wëll soen, dat ass weider esou. Merci villmools. Bonne Chance fir de Rescht vun dengem Liewen an alles Léiwes an alles Guddes gewënscht. Wow, merci. Merci, dass der laanscht komm sidd an fir déi léif Opportunitéit fir Ganz, oh, dësen Interview. Ganz, Merci. ganz, ganz, ganz gär. A fir Iech nach dobaussen, elo anständeg nogelauschtert, mäi Kanal abonnéieren a wéi gesot, déi aner Podcaste kënnt der vergiessen, nëmme Midi Picnic lauschteren. Tschüss!